Bia kɛ mal kä Nuer Online, Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kiɛ mi ji̱ ram pay ben kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdin kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn, ɛn ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ motor da̱ŋ dhieec ti ca kual ɛn tämɛ ca nɛy tëë kual kɛ ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba. Kɛ kɔr gua̱a̱th pay wee kɛ cäŋ kä ŋuan, ca motor da̱ŋ dhieec ti ca kual, ca nɛy tin kɔn ɛ kual kɛ ca kɛ jek, kä ca motor da̱ŋ dhieec tɔ̱tɔ̱ ca kɛ jek bä. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn ci kɛn kɛ wä tɔ̱ thi̱n, kɛn nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti cɔal i̱ gangster ni kiɛ criminal gang, kiɛ nɛy ti la̱t kɛn ti jiäk ti kuël ŋuani rɛy wec kä Juba City, ca kɛ wä jɛ gua̱a̱th da̱a̱n ci kɛ rɔ tɔ̱ thi̱n, mɛni kɛn motor tɔ̱ ca kɛ kɛp kɛ kɛ kɛɛl. Ci National Police kiɛ police tin kɔn lät kɛ kui̱ wec rɛy wec kä Juba, kuɛ la kuäriɛn ram la ruac kɛ kui̱diɛn mi cɔal Major General Daniel Justin, cɛ lar run ɣöö ci nɛy kɛ kɛp kɛ nɛy tɔ̱ rɛy wec kä Juba, gua̱a̱th in da̱a̱n tekɛ thi̱n kɛn in kɔn in kual kɛ motori. Kä ci General bä cɛ lar nɛnɛ, General Justin, jɛn nɛnɛ, kɛn nɛy ti kɔn ca kɛp bä rɛy wec kä Juba tin ci motor kual, ci security ni bä nɛy ti kɔn tin la dee tin ca jakä wä ŋuan wä kɛ gor, wa ci kɛn motor kɔ̱kiɛn ti cop kɛ jɛn diɔ̱k, ci kɛn kɛ jek bä, ɛn gua̱a̱th ɛ wa motor da̱ŋ dhieec tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th wa kɛ jek thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan wa cuɛr tɔ wa kɛ kɛp thi̱n bä. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛpɛ, a ci nɛy ti cop kɛ dhieec, a ci nɛy kɛ kɛp, kä nɛy tin kɔn tin kuël kɛ ŋuani kɛ nɛy ti ŋuan, bɛl kɛ nɛy dhieec. Kä ci nɛy motor cop kɛ jɛn diɔ̱k ci nɛy kɛ cu jek guäthni ti ŋuan rɛy wec kä Juba, cakɛ ji̱ gua̱a̱th kɛl, jɛ kɛ guäthni ti gööl. Ci nɛy ɣɔn ɣöö dee nɛy kɛ go̱r kɛn cuäär ɛ tɔ̱, ci nɛy motor cop jɛn diɔ̱k ci nɛy jek kä kɛn cuäär ti gööl kɔn rɛy wec kä South Sudan. Duundɛ ɣöö ci nɛy kɛm ni nɛy dhieec kä rɔ̱diɛn kä kɛ. Cɛ lat ɣöö kɛn cuäär ɛ tɔ̱, ci nɛy kɛ kɛp ɛn tämɛ kɔn ɛ lät, go̱n bi nɛy guäth ɛ kɔn ɛ lät kä thi̱n, kiɛ nɛy ti kɔn ɛ tekɛ connection kiɛ tekɛ ma̱a̱r ti la kɛn ŋɔak kual kɛ kɛɛl, ti nɛy kɛ ɣöö bakɛ kɛp kiɛ bakɛ go̱r. Ca lat ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛn ca kɛp ɣöö kɔn ŋuan nɛy. Ŋäc nɛy ɣöö mɛlɛ nɛy jiäkä. Ɛn tämɛ na thi̱n kua kɛ investigate kiɛ thiec kɛ kɛ, kɛ ɣöö dee kɛn guäth ŋuan ɛn kɔn tin kiɛ nɛy la kɛn kuël kɛɛl kɛ kɛ, dee kɛn kɛ lat kɛ ɣöö dee kɛ kɛp. Nɔmɔ ɛ jɛ ruacdan ca lat kɛ kui̱ nɛn ɛn kɔn tin ca kɛp, gua̱thdan ca motor cop kɛ dhieec ti ca kual rɛy wec kä Juba, ca guäthkiɛn ca kɛ jek kä ca nɛy ti kual kɛ bä, kä ca kɛ kɛp, kä nyɔk ci puɔ̱nydɛ ɛn nɛy ti rial kɔn in ca kuany ti la di̱i̱ni, tin ca jak wi̱i̱n ti gööl rɛy wec kä Juba bä, ci kɛn motor cop kɛ jɛn diɔ̱k, ci kɛn kɛ jek kä kɛn cuäär kɔ̱kiɛn. Ɛn rɛy wec ti cuäär ŋuan tekɛ thi̱n duundɛ ɣöö ca kɛm ni cuäär da̱ŋ dhieec kä rɔ̱diɛn. Kä ca kɛn motor kɔn ca luɔc jɔk, ca ka̱m ji̱kiɛn. Ɛn nɔmɔ jɛ lɛr dan ca lat, bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe, ta̱yɛ kɛ mal.